sira hotu. Agora ne'e ami iha España. Iha ne'e tuku 1 lebih ona. Ami foin mak to'o husi Portugal. Ami viajen mai ne'e kala 2 horas ida hanesan ne'e. Ohin loron domingu. Ne'ebé ami aproveita mai pasiar. I agora ne'e ami mai iha ne'e ami hakarak haree Templu Diana ou Templu Romanu, ne'ebé maka foi konstruída iha tempu César Augusto nia tempu, antes de Cristo. Ne'ebé atu hanesan iha Évora. Agora mai ita bá haree. Ah, é por causa daquilo. Aquilo está a deitar muita água. Cucu! Ida-ne'e mak Templu Diana ou Templu Romanu iha España, iha Mérida. Ita haree daudaun ne'e parte oin husi templu ne'e nian. Templu ida-ne'e nia naran ho estrutura hanesan loloos de'it iha Templu Diana Évora nian. Kualkér dia ha'u halo vídeo sobre Templu Diana Évora. Ha'u la hatene tanba sá mak nia naran hanesan de'it karik. Depois mak ha'u deskobre. Mas tuir ha'u-nia haree, ida-ne'e ne'e furak liu iha Évora nian, nia ai-riin ne'e sei barbarak loos, iha Évora nian ne'e kala la to'o 10 ida. Depois iha ne'e mós iha uma, ne'ebé mak imi haree daudaun iha laran ne'e. Saida mak uluk ne'e akontese ne'e, ne'e mak ha'u mós la hatene. Tuir istória, templu ne'e ema Romawi sira maka halo, iha sékulu 1 antes de Jesus moris. Imi mak imajina took, ne'e tinan hira ona karik ou? Komu ita iha anu 2000, quer dizer que templu ne'e nia tinan kala mais do que 2000 anos ona. Ema Romawi sira-ne'e ne'e matenek iha nusá karik ou, sira-nia arkitetura ne'e mesak matenek, matenek de'it mak bele konsege halo uma hanesan ne'e ne'e, i bele dura anos e anos até agora. Agora ita haree daudaun ne'e parte kotuk nian. Husi ne'e ita bele haree didi'ak uma ne'ebé maka iha templu ne'e nia laran. Ternyata uma ne'e sei kompletu, sei furak hela. Tuir loloos, ami atu bá vizita, bele tama ba uma ne'e, maibé taka tiha ona, oras to'o ona para taka, ne'ebé ami labele bá. Agora ami sei la'o hale'u de'it iha ne'e, hodi haree saida, koluna ne'ebé maka boot-boot i furak-furak. Ida-ne'e hanesan imi haree daudaun ne'e, ne'e janela ida ne'ebé mak hamriik mes-mesak, kayaknya restu ne'e monu hotu ona. Estrutura iha ne'e ne'e, templu nian ne'e istóriku tebes. Ita mak imajina took, iha tempu uluk ne'e kala sira dansa ou halo festa ne'e. Hanesan loos iha filme. Bem, templu ne'e iha loos sidade nia laran, ema barak mai vizita, liuliu turista sira. Agora ne'e, templu ne'e sira konsidera hanesan Patrimóniu da Umanidade husi UNESCO. Minha Hanima bonita. Sidade Mérida mak hanesan ne'e, nia uma sira-ne'e hanesan ho mós iha Évora, hanesan Portugal nian. Ne'e. Kintu kantu mesak be uma-uma de'it. Uma sa'e malu, apartamentu, hotel. Sidade Mérida ne'e kapás, furak. Nia uma sira-ne'e iha uma antigu romanu nian. Mas tempu ne'e mak semana sira nusá. William. Ami la'o la to'o kous malu. Ne'e ami-nia bebé kansada. Nia kole loos ona belun sira. Ami nia hakarak kous de'it. Ai. Ami la'o to'o be. Ai, sira-ne'e be. Sudah. Moras hotu kedas. Nia haree tek ba, uma feto bonita. Ho nia óculos metan. És linda, não és? Sim? Moe fali. Moe fali labarik ida-ne'e. Moe fali. Belun sira, agora ne'e ha'u iha fatin ida naran Aqueduto, iha Mérida nian. Aqueduto hanesan imi haree iha kotuk ne'ebá ne'e, iha Évora mós iha, maibé ha'u sente iha Évora nian ne'e prezervada liu duké iha fatin ida-ne'e. Agora mai ita bá haree besik, eh. Iha leten ne'ebá ne'e, tuir loos ne'e iha fatin hanesan saluran air ne'ebé mak bele bá to'o iha ne'ebá, mas kleur loos ona ne'ebé nia monu hotu kedas. Ne'e green loos, fresku. Kapás. Jenny. Entaun, guys, agora ha'u iha dalan hela atu bá ospitál. Sin, ha'u tenke bá ospitál agora. Tanba ha'u atu bá halo ha'u-nia vasina. Vasina ida agora ha'u atu bá halo ne'e segunda doze. Ne'ebé ha'u hakarak record ida-ne'e ba imi, no mós ba ha'u iha futuru, hodi ha'u bele haree. Ha'u la hatene se ha'u bele hasai foto ou halo vídeo iha laran, mas ha'u só fó-hatene de'it ba belun sira katak agora ne'e ha'u atu bá vasina. Komu sidadaun ne'ebé di'ak, ne'ebé maka iha direitu hodi bele bá halo vasina, i ha'u tenke bá, ha'u tenke halo ha'u-nia devér hodi halo vasina ne'e. Hodi nune'e ha'u mós bele iha imunidade ne'ebé di'ak hodi enfrenta vírus ne'ebé maka nakaratak hela iha mundu to'o agora ne'e. Ne'ebé husu ba belun sira ne'ebé seidauk vasina, keta ta'uk, keta laran-taridu, bá nafatin hodi halo vasina ne'e, tanba vasina ne'e di'ak ba ita, i ita tenke aproveita momentu ida-ne'e, istóriku ne'e, hodi aban-bainrua ne'e ita bele konta ba ita-nia bei-oan sira. A few moments later. Bem, guys, ha'u vasina hotu ona. Ha'u la konsege hasai foto nem vídeo tanba la iha paparazzi. Paparazzi la iha atu tuir para hasai foto. Ok. Ne'ebé ha'u la konsege hasai foto, mas ha'u hasai vídeo uitoan de'it, ne'ebé mak ha'u hatudu ha'u-nia be brasu ne'e ne'e. Bainhira ha'u halo vasina ne'e, enfermeiru dehan katak ha'u sei sente efeitu sekundáriu, Ne'e, hanesan liman bubu ou moras ou hanesan ne'e, mas enfermeiru dehan katak tenke hemu ai-moruk, depois de 24 horas ita sei sente di'ak. Ne'ebé vamos lá ver. Espero que ha'u la sente efeitu sekundáriu ne'ebé mak grave, ne'e? Tanba ha'u rona katak dehan be saida, vasina segunda ne'e sempre iha efeitu ne'ebé maka halo ema moras boot, ne'ebé ha'u espero que ha'u la hetan. Vamos ver. Espero que buat hotu-hotu la'o di'ak. Mas se karik sente moras, hemu de'it paracetamol. Pois, belun sira, se imi ne'ebé maka hanesan be halo tiha ona vasina ba primeira ou segunda dose nian, bele fó komentáriu saida-saida mak imi sente, efeitu saida mak imi sente, hodi nune'e ha'u bele hatene no ha'u bele prepara an hela. Bem, agora ha'u tenke bá uma ona. I depois mak ita hasoru malu fali. One eternity later. Boa tarde, belun sira. Hanesan ohin imi haree tiha ona iha vídeo pertama ne'e, ha'u hatudu Templu Diana iha Mérida, España nian. Agora ha'u atu hatudu ba imi Templu Diana iha Évora, Portugal nian. Templu Diana mak imi haree hanesan ne'ebá ne'e, kotuk ne'ebá ne'e. Nia estrutura hanesan de'it, maibé nia uma la iha. Agora ha'u bá hatudu besik. Bem, belun sira. Templu romanu ida-ne'e mós koñesidu ho naran Templo de Diana. Nia iha Évora, Portugal. Nia mós klasifikada komu Patrimóniu Mundiál husi UNESCO. Iha Templu Diana ida-ne'e ne'e, ita só bele haree de'it nia kolunas. Nia estrutura seluk-seluk ne'e lakon hotu ona. Iha Mérida nian ne'e kan, ohin ita haree iha uma, sei iha nia koluna ne'ebé barbarak. Iha ne'e ne'e koluna kala 11 ka 12 de'it, uma mós monu hotu ona, ne'ebé ita la haree nia hanesan ho be sira iha Mérida ne'e. Mas nia bonita nafatin, kapás nafatin. Templu ne'e ema harii iha sékulu 1 depois de Kristu moris. Momentu ne'ebá Península Ibérica ema romanu sira maka domina, ne'e mak sira halo templu ida-ne'e. Tuir istória, templu ne'e nia naran Templu Diana hotu, hanesan iha España nian, tanba iha padre jezuíta ida, naran Manuel Fialho, maka fó naran Diana ne'e, tanba nia konsidera templu ne'e ema romanu sira halo hodi dedika ba deuza Diana. Ne'ebé maka artinya deuza da graça. Pois é, belun sira, Templu Diana iha loos dalan ne'ebé mak ha'u atu bá foti ha'u-nia oan iha eskola, nia eskola ne'e besik hela, 2 minutos husi ne'e. Ne'ebé loroloron ne'e ha'u sempre liu husi ne'e hodi bá foti Jennifer i depois ha'u bá foti William. Pois é, belun sira, aproveita oportunidade ne'e, ha'u hakarak mós avisa ba imi saida mak ha'u sente depois de vasina. Sinceramente, ha'u la sente buat ida. Ha'u sente moras uitoan de'it iha ha'u-nia kabaas ne'ebé maka ha'u be sira halo vasina ne'e. Maibé ha'u la sente hanesan isin manas, ulun moras, ou isin kole, ha'u la sente ida. Tanba sá? Tanba ha'u, antes ha'u bá vasina, ha'u hemu ai-moruk, paracetamol ne'e rua, i depois de vasina, meiudia kalan, i next day, meiudia kalan dadeer, ha'u hemu hela de'it vasina, ha'u hemu hela de'it be sira paracetamol. Ha'u sente tanba ida-ne'e maka ha'u la sente moras. Mas além de ne'e, ha'u mós reza, ha'u reza ba Jesus hodi proteje, hodi ha'u labele sente buat ida, i ha'u la sente buat ida até agora. Ne'ebé ha'u agradese para mate. Oke, belun sira, ha'u sente, nakukun loos. Ha'u sente vídeo ohin loron nian maka ne'e de'it ona. Espero que imi gosta, espero que imi enjoy ho vídeo ne'ebé mak ha'u halo ne'e. Kualkér dia ha'u sei halo vídeo sobre Évora laran tomak, fatin ne'ebé mak ha'u hela bá ne'e. Se imi hakarak, imi bele komen iha kraik ne'e, depois mak ha'u hatudu. Maibé vídeo ohin loron nian mak ne'e de'it ona. Ba sira ne'ebé foun mak haree hela vídeo ne'e, favór boot ida, ajuda hela ami, subscribe hela ami-nia kanál ida-ne'e. Husik hela imi-nia like ba sira ne'ebé maka sempre akompaña ami-nia vídeo. Adeus, beijinhos ba imi hotu i take care. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen.